Tat. Hindi. Ikaw tama. Ikaw tama. Yahoo! Bye-bye. Maye. Maye. Ciao. Ciao. Draw. Sapaw. Ciao. Kaya yun, may comment naman eh. Makikita mo naman yung pictures eh. Bumunot ka, kaibigan. Mabango ko sa'yo. Makikita mo rin naman yung mga pictures eh. I love you. Wajik. Maye. Tignan mo to. Yung gagawa namin. Doink. Hoot. Commercial. Tama na.